729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:30. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Maray na pagkaaga mga tugang, beautiful day, Pebrero 5, 2023. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning, watching from Imus, Cavite. Sabi yan ni Mr. Martin Aliling. Sunday, this is my beautiful day. Mga tugang, ini na naman ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Sunday edition. Kaibanan si Christine Longabella. Oh, my, it's a beautiful day. Kasubang ginagkaigwa po kami nin retirement party para sa tulumin na employees digdi sa PBN Broadcasting Network Incorporated or DZGBAM. We'll drive on and follow the sun, making sun. So, happy retirement po sa tuluming empleyado, si Tita Shoni Binaukas, Direk Edwin Peralta ang sakuyang kapartner every weekdays, 7 a.m. newscast. This is my Tighalat mi po, Direk, so halo-halo umi. when you say, And si Mr. Manny Manuel Totanyes. my, it's a beautiful day. And of course, nagselebrar na din kami kang mga may birthday for the month of February. Belated happy birthday po to Kuya Ronald Baldo. Ang samuyang saro sa mga mabuuto na gwapo pa na technicians midig di mga tuga. Say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Good morning, Diane Ecleo. Ang samuyang sexy Tari. Kahapon mga tugang, natukar mi ni Kuya Mike ang manungod sa child support. Dahil dakol nga ni, ang nadadagit digdi sa statement ni Paulo Contis na dai siya nagtataunin suporta sa iyang tulong aki. Dahil I have my reasons why. It's a beautiful day. I've got someone. So, na-discuss mi kahapon ni Kuya Mike ang manungod sa child support dahil duman. Say, hey, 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 it's a beautiful day. Maray palugod so iba, adi. Maski lugod bako aki, tig susuportahan lugod. This is my Baby boy, baby girl. when you So iba lugod sa diring aki, daipig susuportahan. love me.
Sa may mga greetings and sa mga maut magpartisipar sa satuyang programa ngunyan. Kung gusto mo maghiras kang sa imong opinyon, kung ikaw may naiisip na solusyon We'll drive on and sa mga common problems na nadidiscuss ta sa programa na ini, pwede po kamong mag-text or mag-call sa 0915-228-3732. Naka-live din kita sa Facebook, DZGB News Online. Pwede ka mo mag-comment dyan. this is my beautiful day. I have my reasons why. When you say Tama ba ito na rason or tataramon kung manungod sa pagsuporta sa imong aki? oh my Siguro pwede yan nataramon na mga katagang iyan. Kapag may nagautang sa imo, alagda imo na pautang. Sunday. This is my Abogada ka na ngaya, abogado ka na. Siyempre, makwarta ka na, nag-uutang ako sa imo, abo mo kung pautangon. say that you love So, aki mo baga madi-engineer na, nataaday mo ako pipautang. my, it's a beautiful day. Uy, congrats mo di, nakalarga ka na palan sa Canada. This is my Pautangi daw ako. Agang-aga. Puro man ungod sa utang ang pigbubura-bura digdi ni Christine Longabella. Sunday morning, up with the lark. I think I For sure, dakol na naman dyan ang nakaka-relate. hey, it's a beautiful day. I've got someone waiting for Ma-Valentine's na naman pati. her. I know that you'll say, So iba dyan, pwedeng mag-utang para lang may pandate. beautiful sun. Mga tugang, wala man maraot mag-utang. Siyempre. Alagad ang maraot kung dahil mo tigbabayadan. Say that you love me. Minsan maraot din na maski nagbabayad ka, alagad, the way na pagkataram mo na mautang ka, Birds are singing. sala sa lugar, wrong timing. Kunyari, arog ka ining oras, di ba? Dominggo, kakamatapasan na. Dahil mo man pagpabasahon ang manungod tulo sa utang. Making Sunday go on and on. Pero tigpo-programa ta ini or tigtutukar ta para sa programa na ini kasi ining pag-utang mga tugang saro din ini sa pinaka common na problema niyato ng mga tao digdi sa Pilipinas. This is my beautiful day. When you say that you love me. Good morning, Ate Tin. Good morning to my very pretty cousin, Nicole Llorera Loveres. Oh, speaking of Canada. Kumusta dyan, baby Nico, sa Canada? Pautang naman, oh. Diba, na-discuss ko na din ka ito mga tugang, kang kita nagtukar manungod sa illegal recruitment ka mga OFW. Nasegue ko din duman na ining mga OFW ta. Bako ibig sabihin na sinda na sa abroad, mga makwartaho na ini na anytime mautang ka, may ipapautang sinda sa imo. Beautiful Sunday. This is Yan, pag ikaw wala man talaga din na ipapautang, wala man maraot na mag-say no ka duman sa nagautang sa imo. Sunday morning, up
Paano kung mabuuton ka man, 'di ba? Nairak ka. Siging utang, sige mo man napasubli. Kung wara ka man extra na kwarta, 'di ba? Talagang mabuuton ka na to the point na maski budget mo for the next month, nakalaan ito for your expenses, sa rent sa harong, pambayad sa auto, for your food, groceries. Alagad pinautang mo. Paano kaan kung so tinuga na date, man binalik sa imo? Paano ka kaan makaon? Paano ka mabayad kang mga babayadan mo na bills? Nagiging cycle lugod. Ika naman lugod ang mautang. It's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and Kaya sa mga nagpapasubli naman, kung ikaw wara man extra, it's a beautiful day. mga tugang wara man maraot na magsayuma. We'll drive on and follow. Diyan mo pwedeng taramon ang mga katagang, I have my reasons why. It's a beautiful day. Igwakan din mga rason, lalo na kung valid, kung natadae mo na pautang so nagsusubli sa imo. This is my beautiful day. When you say that you love. Ngunyan, ano ang pwedeng gibuhon under our Philippine laws, mga batas na digdi sa Pilipinas? Kapag ang nag-utang sa imo day katigbabayadan, Beautiful Sunday. This is my beautiful. kapag ang amount kang utang, mga tugang, Say that you daimalam pa sa 1 million pesos, tumataginting na 1 million pesos, It's a beautiful day. MTC po ang may jurisdiction kaiyan. Municipal Trial Court, Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court, yan, basta MTC. Sunday morning, Kapag daimalam pa sa 1 million pesos take ang amount of loan, igaapod ta ini mga tugang na small claims. I've got someone waiting. Maduman kakaan sa MTC, mahagad kan in form, igwa dyan in form, napigaapod na statement of claim. Duman, ilalaag mo ang sa imong pangaran, your personal circumstances na pigaapod, your address. So, nagsubli sa imo na gusto mong filean in small claims sa iyang pangaran, address, civil status. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. So, duman kakaan ma-file sa MTC. Side, let's take the car and go for a ride. Hey, Alagad, mga tugang, bago ka pwede na mag-file kang arog kaan, we'll drive on. kaipuhan ngo na nagpadara ka nin demand letter duman sa nagsubli sa imo. It's a beautiful day. Kasi mga tugang, hanggat wara na demand, formal na demand, This is dai mako-consider so nagutang sa imo sa batas pigaapod ta ini na debtor. So nagutang sa imo debtor, ika na nagpautang creditor. Dai mako-consider so debtor or so nagutang sa imo na in default kapag wara ka
pa na demand. Beautiful Sunday. So kaipuhan ngo na magkaigwan in demand, maningil ka ngo na. Bako, so dayo pa nga ni tigsisingil man, nagdiretso ka na mag-file. Say that you love me. Premature iyan mga tugang, pwedeng ma-dismiss ang sa imong kaso. It's a beautiful day. So usually, ang pigigibo mi, written na demand letter, nagpapadara kami duman sa debtor kang kliyente mi. Pwede rin na ika na mismo magsurat. Sunday. Maski wara pang abogado, pwede rin na ika mismo ang magpadara kang demand letter duman sa imong debtor. Alagad so iba kaya na debtor man or nagutang, matagas. Minsan iyo pa ang dagit pag siningil mo na. That's why, so iba, nagduduman na talaga sa abogado para so abogado mismo ang magpadara kang demand letter duman sa iyang debtor. Minsan kaya pag su creditor or su nagpautang ang nagpapadala ka nga ining demand letter, nagsisingil, dahil nagtutubod su debtor. When you say that you love me. So, ayan, usually kapag hali na sa abogado ang demand letter, saka lang nag-ipos-ipos magbayad. Siyempre, tatakot na baya na makasuhan. You're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, hey. Kapag ang amount involved mga tugang more than 1 million pesos, dumanakaan sa RTC ma-file or Regional Trial Court. Making Sunday go on and on. Hey, hey, hey. It's a MTC, yan ang pinakababa na court sa hierarchy of courts tadigi sa Pilipinas. And then masunod ang RTC or Regional Trial Court. So pag more than 1 million ang sa imong singil, duman ka sa mas halangkaw na court sa MTC, ang RTC. when you say Bako na ini small claims, kundi saro ng pigapod na collection of sum of money. oh my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my Igwa dyan ng mga nautangan, alagad, pigpapabayaan na sana. Kasi inot na inot, abo nang magsayang nin oras, nin kwarta. oh my, it's a beautiful day. Or so iba, dai aram ang proseso kung paano ang tamang paniningil under our law. So, ayan po ang gigibuhunin do. Mapadarango na kamo nin demand letter. And then, sa demand letter na ito, nakalaag duman su amount na sa imong sisingilon. And then, su period of time na pigtatao mo sa iya para siya magbayad. And then, su consequences, kapag within that period of time da ipa siya nagbayad, ika gusto mo na mag-file din kaso against that debtor. When I see her, I know that you'll say, hey, hey. Ngunyan, paano kung warang pambayad na cash? Kaya dai nakakabayad kasi wara talaga na ibabayad. This is my beautiful. Kung warang cash ang sa imong debtor, alaga di igwa siya nin properties. Say that you love me. Igwa siya nin daga. My, it's a beautiful day.
Igwasyanin auto. by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, hey. Igwa kita mga tugang pigaapod na attachment. We'll drive on and follow the So mga millennial tayo dyan, tamili nagsabi ako attachment. Iba na naman nasa isip. It's a beautiful day. Hot, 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 beautiful Bago ma-attach siya sa rong tao, make sure na gusto ka man kaan. is my beautiful day. So, pwedeng i-attach itong mga tugang na properties kang sa imong debtor na warang pambayad nin cash. In the event na mag-default ang sa imong debtor, pwedeng iyo ito It's a beautiful through public auction. So, proceeds ka to kapag nagkaigwa na nin sale through public auction or pigaapod na foreclosure. this is my Iyo ito ang gagamito na pambayad sa imo. Igwa din kitang pigaapod na garnishment. say that you love me. Oh, Pwedeng sa imong sahod, sahod ni debtor. Iga-garnish, ibig sabihin kung may trabaho siya, sahod niya, ibabawas na duman, tayo nang magiging pambayad duman sa creditor. Yan ang garnishment. Or pwede rin naman na kung su debtor or su nag-utang, may mga napautangan din siya na dai pa sa iya nagbabayad. O, pag nagbayad na itong mga debtor, kang debtor mo, pwedeng iyo na din ang maging pambayad direkta sa imo. it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. And when I see Good morning po, beautiful Attorney Tin. Good morning, Joseph Nares. Pabati po kay Queen Sofia, birthday niya nga na. Nagadungog po siya nga na sa DZGB Oral daw po. Hi, Tita Mariel Miliana. Happy birthday to Queen Sofia. say that you love Good morning, Attorney Christine Longabella from Gilbert Belga listener. Hello to you. Good morning to you, Sir Gilbert Belga. May listener din pala na ako na nag-chat sa page, si Kim Golbeke. Sana tama po ang sa kanyang pronunciation kang name mo. Kim Golbeke. it's a beautiful day. Feeling ko law student siya. Kung law student man siya, masasabi ko na matibay siya. Go on and on. May tig-send siya sa kuyang Facebook page, mga tugang na mga ano niya din, mga saloobin about sa naging topic ta. Kang ako nag-guest sa usapang pamilya, duman about sa kung may pwede ba na ikaso, When you say that you love me. duman sa nadakop so agom sa simbahan na may tig-adukan sa pisngi na aso sa iyang agom na babae, may nag-adok sa pisngi na ibang lalaki o dagiton su agom na lalaki sa lawgang simbahan, binusngalan daa. Gabos natin naram niya sa ko duman manungod sa tuyang batas, tama. O kung profaw ka ito, perfect na ito. Oh, my, it's a beautiful day. Good morning, Sir Ray Bachiller, always present din sa satuyang programa. Good morning. Good morning daw from San Mateo, Rizal. Si Tita Esther Maliapre. Good morning, Tita Esther.
Good morning, Sir Tony Morada. Good morning, Leonardo Angeles. I think I'll take a walk in the park. So, ayan mga tugang, dakulon pa kitang pwedeng maging interesting topics para sa satuyang programang Legally Yours GB dapat aram mo. Got some So, sana padagos po ang sa indong pag-antabay see her. I know that you'll say. because ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Pwede rin po na i-save na nindo ang sakayang number para kung may gusto ka mong maging topic ta, pwede po nindo yan i-text sa 0915-228-3732. Pwede din po na mag-message sa sakuyang Facebook page. Search lang po nindo Attorney Christine Longabella. And ang Christine ko, CH. My, it's a beautiful 2 minutos bago mag-alas 7 nin pagkaaga, sa lado technical na kaibanan ta si Kuya Ronald Baldo, ang satuyang birthday boy kahapon. And a friendly reminder, kung warang pandit, follow the sun, making Sunday go on. as much as possible, dai mag-abot sa point na mangungutang ka para lang may pandate ka. Dahil iyan nakadate mo kung talagang padaba kakaan, maski wara kang kwarta on February 14th, dai kakaan, babayaan. This is my beautiful. O may pahabol. Good morning, Attorney Ganda watching from Catanduanes. Say, Sabi po ni Onying Taroma. Happy Sunday! Mag-ingat po kitang gabos. Ini po si Christine Longabella. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Dati kaming anini, namumutla at nahihiya.